Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Instagram hesabımda daha önce paylaşmış olduğum bu yapımı son derece kolay ve bir o kadar şık duran bluzu birlikte öreceğiz. Bluzumuzu isterseniz ince iplerle, ister orta ya da kalın iplerle örebilirsiniz. Pullu simli ipler kullanabilirsiniz. Yanal olarak öreceğiz. Yani başladıktan sonra boy olarak öreceğiz ve yan çevirip birleştirmelerini yapacağız. Bunun için de kullandığım ipeğini sizlere göstereyim. Elimde polyester lase bir ip vardı. Yine kiloyla aldığım bir ip bu. Epey önce almış olduğum bir ip. 3,25 milimetre tığ ile öreceğim. Modeli boydan ve enden istediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Bu yüzden standart bir ölçüsü yok. Bunu ben kendim için örmüştüm ve X-Large beden giydiğimden X-Large olarak da rahatlıkla giyebildiğim bir ölçü bu vereceğim sıralar. Daha küçük ya da daha büyük bedenler için ya da daha kısa, daha uzun örmek için de sayıları arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Toplamda 7 tane dilimden oluşuyor ve 130 zincirle başlıyorum ben. Önce bir kılavuz zincir çekiyorum. Sonra 130 tane zincir çekerek modelin yapımına başlıyorum. İstediğiniz boyu ayarlamak için de ne yapmanız gerekiyor? Omzunuzdan bele doğru hangi bölgede bitmesini istiyorsanız, göbek üstü ya da bel ya da kalça altında bitmesini istiyorsanız oraya kadar ölçün ve o metraja gelene kadar onun katları zincir çekmeniz gerekiyor. Püf noktası da 50, 70, 90, 110, 130, işte 150 şeklinde gitmesi gerekiyor. Son çektiğim zincirin üzerine 3 tane daha zincir çekiyorum ve o son zincire batarak bir tane ikili trabzan örüyorum. Devamını 8 tane daha ikili trabzan örüp toplam 10 tane trabzana tamamlıyorum. 3 zincir ilk trabzanım, yanına 9 tane daha örmüş oluyorum. Ve örnek trabzanla başlayacak, trabzanla bitecek. O yüzden zaten 50, 70, 90 diye gidiyor. 10. trabzandan sonra 10 tane zincir çekiyorum. Ve 10 zincir atlayıp 11. zincirden başlayarak her bir zincire birer tane, toplam 10 tane yine ikili trabzan örüyorum. Şeritlerin daha uzun olmasını isterseniz ikili yerine üçlü trabzanla da örebilirsiniz modeli. O da gayet şık duracaktır. İpinizin inceliğine göre de yine üçlü trabzan kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi her bir zincire birer trabzan örerek devam ediyorum. Yapımı gerçekten çok kolay. Sadece örmesi biraz zaman alıyor. Birbirini takip eden aynı sıralar. 10. trabzanı ördüğümde yine 10 tane zincir çekiyorum. Ve 10 tane yine başlangıç zincirinden atlayıp 11. zincirden başlayarak her bir zincire birer tane, toplam 10 tane ikili trabzan örüp devam ediyorum. Yine 10. trabzanı ördüğümde 10 zincir çekip takibindeki 11. zincirden başlayarak her bir zincire birer trabzan, toplam 10 trabzan öreceğim. Bu şekilde 10 trabzan, 10 zincir, 10 trabzan, 10 zincir, sıra sonuna kadar da devam ediyorum. Başlangıçta 10 tane ikili trabzanım var. Bitişte de yine
10 tane ikili trabzanım olacak. Bakın bu şekilde. Yeni sırama 3 zincirle başlıyorum. Örgümü çeviriyorum. İlk boşluğu atlıyorum. İkinci boşluktan başlayarak toplam 9 tane ikili trabzan örüyorum. On tane zincir çekiyorum. Onlu trabzan grubuna atlıyorum. Birinciden başlayarak yine her bir trabzanın tepe noktasına birer tane, toplam 10 tane ikili trabzan örüyorum. Sonra yine 10 tane zincir çekeceğim. Bir sonraki 10 trabzanlık gruba yine 10 tane ikili trabzan öreceğim. Modelin temel mantığı, başlangıç sırasını yaptıktan sonra zaten hep birebir aynı. Trabzanların üzerine trabzan örüyoruz. Aralarda da 10'ar zincir çekiyoruz. Bakın 10 zincirimi çektim ve bir sonraki trabzan grubuna her bir trabzanın tepe noktasına birer tane, toplamda 10 tane ikili trabzan örerek devam ediyorum. Artık bedeninize göre burada sıra sayısını devam ettireceksiniz. Ben toplamda 71 sıra ördüm. Görüntüm bakın böyle. Ortalamada 68-70 santim civarında bir uzunluk olacak. Yine tekrarlıyorum. X large beden için uyumlu sayılar bunlar. İki parçayı şu şekilde üst üste koyuyoruz ve sıra sayacağız. Sağdan ve soldan 23. sıralara işaret koyuyorum ve buradan itibaren ben omuz birleştirmelerini yapacağım. Hem sağdan hem soldan. Ayraçlarımı takıyorum. Yaka daha açık olsun isterseniz 20. sıradan başlayabilirsiniz. Omza doğru sıraları kaydırmanız gerekiyor. Daha kapalı olmasını isterseniz de boyun kısmına doğru sıraları kaydırın. Karşılıklı bakın işaretlediğim kısımları koydum. Bir zincir çekiyorum. Mavi ayraçlı parçamın 23. sırasına bir sık iğne ile ipimi sabitliyorum. 10 zincir çekiyorum. Sarı ayraçlı parçamın yine 23. sırasına ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sarı ayraçlı parçada hemen yan tarafa 22. sıraya ilmek kaydırıyorum. 10 zincir çekiyorum. Mavi ayraçlı işaretlediğim parçada yine 22. sıraya ilmeğimi kaydırıp 10 zincirimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine mavi ayraçlı parçada 21. sıraya ilmeğimi kaydırdım. 10 zincir çektim. Sarı ayraç tarafına yine 21. sıraya ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı parçada 20. sıraya ilmek kaydırıyorum. 10 zincir çekiyorum.
ve mavi ayıraçlı parçamda 20. sıraya ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı parçada 19. sıraya ilmek kaydırıyorum. 10 zincir çekiyorum. Sarı ayraçlı parçamda 19. sıraya ilmeğimi kaydırıyorum. Omuz bölümünde daha geniş bir zincir olsun isterseniz 10 değil, buraya 15-20 zincir de çekebilirsiniz. Aşağı doğru daha dökümlü ve omuzda zincir görüntüsü daha fazla olsun isterseniz. Bu şekilde ilmek kaydırarak sıra sonuna kadar geliyorum. Birinci sırama geldim, ilmek kaydırdım, 10 zincir çekiyorum ve sarı ayraçlı parçada da yine birinci sıraya, başlangıç sırasına ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincirle sabitleyip ipimi kopartıyorum. Genel görüntüye şimdi bakalım. Aynı işlemi diğer tarafta da sarı ve yeşil ayraçla işaretlediğim kısma yaptım. Bu şekilde katlıyorum ve yine kol altının ne kadar açık durmasını isterseniz oradaki kısma ayraç takıp karşılıklı birleştirmesini yapabilirsiniz. Ben sık iğne örüp sonrasında zigzag birleştirme yapacağım. Burada isterseniz parçaları birbirine dikebilirsiniz. Dördüncü dilimin başlangıcından birleştireceğim ben. Şimdi yan kenar boyunca sık iğneler öreceğim. Başlangıç noktasına sık iğne ile ipimi sabitliyorum. 10 tane trabzan tepem var. Bunların her birine birer tane, toplam 10 tane sık iğne örüyorum. Birleştirme yaptıktan sonra böyle marullanmış bir görüntü elde etmemek için aradaki zincir sırasına 10 değil 7 sık iğne öreceğim. Buraya 6 sık iğne de yapabilirsiniz. Biraz daha burayı toplanmış olarak gösterecek. Zincir boşluğuna 7 sık iğne, trabzanların üzerine 10 sık iğne, zincir boşluğuna 7 sık iğne, trabzanların üstüne 10 sık iğne olacak şekilde yan kenarı boylu boyunca sık iğnelerle çevreleyeceğim. Arka yüzden karşılıklı kısımlara sık iğneler yaparak ya da ilmekler kaydırarak karşılıklı birleştirip iğne parça birleştirmesi yapabilirsiniz. Burası yine görsel zevkinize kalmış. Örgüde, üretimde sınır yok. Birebir aynısını uygulamak zorunda asla değiliz, biliyorsunuz. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimi örüyorum. Ve sıra sonuna geldiğimde artık karşılıklı birleştirmeleri yapacağım. Bunu da birlikte yapalım. Zigzag birleştirmeyi daha önce kanalımda da paylaşmıştım. Sağdaki parçanın birinci tepe noktasında sık iğnemi örmüş oluyorum. Soldaki parçanın birinci noktasıyla yine sık iğne örerek birleştiriyorum bunu. Bir sağ taraftan bir sol taraftan karşılıklı tepe noktalarını birleştiriyorum. Yani sağdaki ikinci tepe noktasına sık iğne ördükten sonra soldaki yine ikinci tepe noktasına sık iğne örüyorum. Sağ tarafa geçerken ipi arka taraftan alıyorum. Bakın ip hep arkada. Tığ hiç çıkartmadan bir sağ taraftaki tepe noktasına sık iğne, bir sol taraftaki tepe noktasına sık iğne. Sağ taraftaki tepe noktasına sık iğne, sol tarafta karşılığa gelen tepe noktasına sık iğne. Bu şekilde karşılıklı tüm sık iğneleri birleştireceğiz.
ve kol açıklığının ne kadar olmasını istediğimiz yerde. Ayıraç takmıştık. Oraya gelene kadar bu ilmek kaydırarak birleştirme işlemini devam ettireceğiz. Ve nihai olarak görüntümüz de bu şekilde. İsterseniz kolları uzatabilirsiniz. Ham haliyle ben bırakacağım ama alt kısmı kollara lastik de örebilirsiniz. Birkaç sıra sık iğne örebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bağlı. Buradan sonrası projelerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorumlar kısmında görüşünüzü belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.